sin iqeddacen yesɛan ṭṭlaba. Daymi tagelda n yigenwan tettemcabi ɣer yiwen ugellid yebɣan ad imḥasab netta d iqeddacen-is. Akken yebda leḥsab, wwin-as-d yiwen uqeddac iwumi yettalas imelyan. Imi ur yesɛi ara s wacu ara ixelleṣ, agellid-nni yefka lameṛ ad t-zzenzen, ad ten-zzenzen d aklan, s netta, s tmeṭṭut-is, s warraw-is, d wayen akk yesɛa, iwakken ad ixelleṣ ṭṭlaba-ines. Aqeddac-nni yeɣli ɣer iḍarren n ugellid, iḥellel-it, yenna-yas: "A sidi, ṣber fell-i kra n wussan, ad d-uɣaleɣ ad k-xellṣeɣ ayen akk i d iyi-tettalaseḍ." Imi i t-iɣaḍ aṭas, agellid-nni isumeḥ-as ṭṭlaba-ines, iserreḥ-as ad iruḥ. Akken kan i d-yeffeɣ uqeddac-nni, yemmuger-d yiwen seg imeddukal-is i ixeddmen yid-s, d wumi yettalas kra n iṣurdiyen. Yekker ɣur-s, yeṭṭef-it si temgerṭ, yeqqar-as: "Err-iyi-d ayen i k-ttalaseɣ." Ameddakel-is yeɣli ɣer iḍarren-is, iḥellel-it, yenna-yas: "Ṣber fell-i kra n wussan, ad d-uɣaleɣ ad k-xellṣeɣ." Lameɛna ur yeqbil ara ad yeṣber. Yerra-t ɣer lḥebs alamma tettwaxelleṣ akk ṭṭlaba-ines. Iqeddacen nniḍen mi walan ayen yeḍran, iɣaḍ-iten lḥal, dɣa ruḥen ssawḍen lexbar i ugellid. Agellid iceggeɛ ar uqeddac-nni akken ad d-yas, dɣa yenna-yas: "A yir amdan, mi tettḥellileḍ deg-i, ɛni ur k-sumḥeɣ ara akk ṭṭlaba-inek? Acuɣer ihi ur tettsamaḥeḍ ara i umeddakel-ik akken i k-sumḥeɣ nekkini?" Agellid yezɛef aṭas, yerra aqeddac-nni ɣer lḥebs iwakken ad inneɛtab alamma tettwaxelleṣ akk ṭṭlaba-ines. Akken daɣen ara yexdem Baba Ṛebbi yellan deg igenwan, ma ur tettsamaḥem ara i watmaten-nwen seg wul.